nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 6 ya laban bat 6 ya shani mung re, Jinghpaw shata 11 ta shagawng shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum e yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Awjau Thomas Law Brang Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni gaw laman ladaw da ai laban 23 hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Rai yang e, dai ni anhte hti ang ai chyum mungga ni hku nna, anhte hpe hpa lam ni sharin ya hte, hpa lam hku nna anhte hpe n-gun jaw nga ai kun, myit sumru sa wa ga. Chyum mungga taw langai, Hpaji Byeng Ya laika hta e, anhte hpe sharin ya ai lam gaw, anhte a shinggyim masha bawnu nyan marai gaw, nhpring tsup ai Karai Kasang lam woi madun ai hpe chye lu na matu, shi a myit ra ai lam hpe chye na hkan sa lu na matu hte, kaja ai lam hta dawdan lu na matu, anhte hpe sharin ya ai lam rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta e, anhte a makam masham gaw, anhte kaga masha ni hte gara hku nawn mazum ai ngu ai lam hpe galai shai shangun nga ai. Kasa Pawlu tsun ai, Onesimus ngu ai masha yawng hpe Hkristu hta kahpu kanau zawn hkap la tsawra kanawn mazum ra ai lam hpe shadum ya ai. Kaga masha ni hpe mung Karai Kasang hta dinghku masha langai mi hku nna hkap la nhtawm, tsawra myit madun ra ai, mara dat ya ra ai lam hpe shadum ya nga ai. Bai nna, Chyum mungga daw masum kabu gara ai shiga hta, Madu Yesu shi hpang hkan ai ni hkum ang ai mayak mahkak lam ni hpe atsawm sha chye lu na matu, nta galaw ai wa gaw, nta n galaw shi yang hkrat ang ai ja gumhpraw arawng arai ni hpe shawng hkyen lajang ra ai zawn, anhte mung dai zawn sha Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai shaloi, hkrum katup wa na, yak hkak jam jau lam ni, ap nawng daw jau sak jaw ra ai lam ni hpe hkyen lajang ra ai lam hpe madi madun ya nga ai. Rai yang e, ga shadawn langai mi hku nna, dai ni na kabu gara ai shiga hpe karang kachyan mat wa mayu ai. Anhte shani shagu jai lang nga ai hpe jen ya ai hka san jak ga shadawn hpe jaw mayu ai. Federation ngu ai hka san jak gaw, n san n seng ai hka hpe federal medium hte jen shapraw kau ya ai. Federation shagu hta madung daw masum lawm nga ai. Daw langai hta n san n seng ai hka lawm ai. Daw lahkawng, san seng ai hpe galaw ya ai ladat hpaji jak lawm nga ai. Daw masum hta e san seng ai hka byin pru wa ai. Ni na anhte a Hkristan prat hta mung, Hkristan langai hku nna anhte a prat hta federation galaw ra ai lam hpe shadum ya nga ai. Nambat langai, anhte a prat hta, anhte a gawng kya ai lam ni hpe mara galaw ai myit gasat anhte hta rawng nga ai. Daw lahkawng hta, Yesu gaw wudang hta jen da hkrum ai Madu anhte hpe shasan seng ya nga ai. Daw masum, Hkristu a sape langai hku nna anhte a prat hta chyoi pra san seng ai hte sasana magam hpe myit mada let sak hkrung nga ai. Anhte a prat hpe n kaja ai lam ni hpe jen kau na matu anhte gaw jin jin rai ra nga ga ai. San seng chyoi pra ai hku nna anhte nga sa lu na matu rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw shi hpang hkan nang na matu dai lam hpe shadum jahprang ya nga ai. Tinang kanu kawa, madu jan, kashu kasha ni, kahpu kanau ni hte tinang a hkum hpe grau tsawra ai wa gaw, nye a sape n mai byin ai, tinang a wudang hpai nna, dai ni na kabu gara shiga gaw Madu Yesu hpang hkan nang ai ni yawng hpe Madu ndai lam shadum jahprang ya nga ai. Tinang a kanu kawa, madu jan, kashu kasha ni, kahpu kanau ni hte tinang hkum hpe grau tsawra ai wa gaw, nye a sape n mai byin ai, tinang a wudang hpai nna, nye hpang n hkan ai wa gaw, nye a sape n tai lu ai, nga nna Luka laika daw kaba 14 kaji 26 hte 27 hta e tsun da nga ai. Kabu gara shiga hpe Yesu hte rau masha wunawng wa kaba hkan nang ma ai, nga nna shawng hpang da nga ai. Dai masha wunawng wa gaw Yesu hpang hkan na matu yaw shada lam ni n bung na re. Nkau mi shamai shatsai hkam la lu na matu hte, shi a lata hte hkra lu na matu rai nga ai. Nkau mi gaw kabu gara shiga na la nna, shi a hpang hkan nang na matu rai nga ai. Nkau mi gaw madu lajang ya ai muk lu kasha hpe sha na matu rai nga ma ai. Nkau mi gaw shanhte chye mayu ai myit hte myit lawm ai lam hpe shadik shatup na matu rai nga ma ai. Nkau mi gaw shi kadai re ai, shi a yaw shada lam hpa re ai hpe san jep na matu rai nga ma ai. Masha wunawng wa a yaw shada lam n bung, yaw shada lam ni n bung ai rai tim, Madu gaw shi a hpang hkan ai ni hku nna, kadai ni hpe ra sharawng ai hpe asan sha tsun dan nga ai. Masha wunawng wa ni a yaw shada lam ni n bung ai rai tim, Madu gaw kadai ni hpe ra sharawng ai lam hpe asan sha tsun da nga ai. Tinang a prat hta Madu hpe ahkyak dik htum tawn ai ni, tinang a wudang hpe hpai mayu ai ni, Madu a matu yawng mayawng hpe ap kau na jin jin rai nga ai ni, ndai lam ni hpe madung tawn na matu, Yesu gaw shi a sape shagu hpe shi hpang hkan nang ai lam a tengman ai lam hpe san jep shangun na, ga shadawn lahkawng hpe tsun da nga ai. Ga shadawn langai gaw, langji gaw gap ai wa a ga shadawn. Nang gade daram manu jahpu jaw ra ai hpe sawn yu na matu, Yesu hpang hkan nang na matu myit rawt nga ai kun? Ga shadawn lahkawng, majan gasat mayu ai hkawhkam wa a ga shadawn. Dai hta lawm ai hkrit tsang hpa ni hpe sawn la na matu, Yesu hpang hkan nang na matu myit rawt nga ai kun? Ndai lam gaw Hkristu a hpang hkan nang ai ni Hkristan ni yawng chyam dinglik yu na matu rai nga ai. Bai nna, sasana magam hta Hkristu a matu sape ni hpe hkap la na matu shakut nga ai ni yawng hpe mung tsun shadum nga ai. Ngai gaw manu jahpu hpe hti yu nna, hkrit tsang hpa lam ni hpe sawn yu sai kun? Yesu a hpang hkan ai ngu ai lachyum hpe chye na ai kun? Mauhpa lamik kumla lam ni hpe, lam ni a lam hpang de sha hkan nang nga ai kun? Shing n rai, Yesu zawn sak hkrung ai lam de hkawm na matu kun? Matsan mayan hkrum ai, madat mara ai hte, myit masin san seng ai hte sak hkrung hkawm sa lu na ahkyak nga ai. Hkristan mying gun nna, madung lit ni hpe n-gun hpai ai sha n-ga, anhte galaw ai lam yawng hta, Madu hte shi a mungdan lam hpe grau nna ahkyak shatai nna galaw na matu mung ahkyak nga ai. Akyu hpyi ga ni hte hti nna shakawn kungdawn ai sha n-ga, Karai Kasang a hpung shingkang a matu tinang hkum hpe ap nawng ai hte yawng mayawng hpe daw jau ai hta, matsan mayan ni hpe karum shingtau ai lam hpe mung galaw ra nga ai. Hkristu a hpang hkan ai masha shagu a matu, hka jen ai, hka san jak ahkyak ai zawn, anhte a prat hta mung, dai zawn re ai jep jen ai lam gaw ahkyak nga ai. Anhte yawng hta teng sha anhte a gawng kya ai lam ni hte mungkan lam ni hpe ra sharawng ai myit jasat ni rawng nga ga ai. Anhte gaw Yesu hpang teng sha hkan nang na matu, kaja ai myit jasat rawng ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, ngang kang ai myit jasat n nga ai, n chye n chyang ai hpe lam madun ya lu ai masha n nga ai, myit daw myit hten shangun ai mabyin masa amyu myu hte n hkru n kaja ai lam ni nga nga ai. Yesu hpang teng sha hkan nang na matu yak hkak nga ai. Anhte a prat hpe Yesu hpe ap nawng da ra nga ga ai. Anhte a matu wudang hta jen da hkrum ai Madu du shang wa na ahkang jaw ga, shi gaw anhte a hka jen jak rai nga ai. Anhte hpe san seng hkra jasan jaseng ya na re. Shi gaw anhte hpe kaja ai myit jasat hpe n-gun jaw ya na re. Shi gaw anhte hpe nden marai hte sadi dung na matu hte myit rawt ai lam ni hpe galu kaba shangun ya na re. Bai nna, anhte gaw kaja ai hka san Hkristu a sape langai hku nna sak hkrung lu na re. San seng chyoi pra ai hte sak hkrung nna, masha yawng hpe Hkristu a tsawra myit hte woi sa na matu, sasana magam bungli hta shang lawm ai hte sak hkrung hkawm sa nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta jeyang hpun lum yang, sut mu awng nna, nu wa hpunau ni hka hpyen hpe hkrum sha ai lam hpe na chye lu ai majaw, grai myit n pyaw ai. Nu wa ni yawng hpe Karai Kasang bau sim makawp n-ga nna, shim lum ai chyeju hpe hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka Bra Lawk 2 kaw shanu nga lai wa nna, ya Mandalay Tsingjawn Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Pu gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. August shata praw 3 ya shani Mandalay Tsingjawn Jau Ginwang kaw Wa Sara Daw Maku Tingwun kaw nna shawng nnan na chyoi pra hkum hkam la sai ma kaji marai 29 hte n-gun shaja Sakramentu hkam la sai marai 28 hpe awng dang ai hte galaw la lu sai shawng nnan chyoi pra hkum hkam la ai kaw Wunpawng amyu sha marai manga lawm nna, n-gun shaja hkam la ai kaw Wunpawng amyu sha mali lawm ai lam hpe na chye lu lam shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Tsawra ai kanu kawa ni e, dai ning gaw mayak mahkak grau law ai, machyi makaw mung grau law, machyi masha mung shawoi na hta grau law, grau nna gaw, shinggan de hkawm sa ai ni hkali grau byin, hkawm sa hkawm wa ai ni mung sadi ga, tsi mawan shalai la na mung yak ai, shalai manu hpu ai, dai majaw anhte a hkumhkrang hkam ja lam hpe sadi sahka let hkawm sa ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Ba Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana Mungkawng Jau Aseng Namsheng mare Lawk 3 kaw shanu nga let e, gan bau magam bungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai bau kaba lai wa sai nu yan wa hte RVA magam gun ni shiga hpe madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Lai wa sai July shata 30 ya hta e shawng lam majan pa hta asak ap nawng hkrum lai mat wa sai kanam Pawlu Lasang San Awng a wenyi ngwi pyaw ai ja mungdan hta Madu a lapyan hta ban sa nga lu u ga matu, ngai kamoi shawng myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngam nga ai Aba Lasang Brang Mai hte ning Wa Hpai Htu San, Wa Di Lasang Laja, kanam ni yawng mung myit shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matun na, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Zinghtung Hkawn Ra mahkawn da ai, wudang ntsa na shaman ga, ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mai Jayang Jau Ginwang hta shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten mungdan a matu shawng lam majan hta shakut nga ai, kasha Galau Yaw Chang a ntsa, Karai Kasang makawp maga ya nga u ga, awng padang hte bai wa lu ga, dum nta masha ni hte mung lawan bai hkrum tsup lu u ga, ngai kanu bawk galoi mung ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, anhte hpe misa hkungga wa nawng ya sai, Wa Jau Labang Naw Ja hte nu mama ni hpe n dang tsun hkra chyeju dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, myu hte mungdan a matu shakut nga ai Hpuba Salang Mahaw Lalung, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, gun hpai nga ai magam lam hta, Karai Wa kaw na lam woi bau sin ya nga u ga, ngai kanau kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Tsawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng ningnan Hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Loi Je kaw shanu nga ai Hpudoi Lanu Kundihku dum nta masha ni hte, majan a majaw hpyen koi yen hkawm let, Loi Je kaw shanu shingbyi nga ai, kana Ashawng Hkawn Ja Kundihku nta masha ni, bum sit pa kaw nga nna, ya ten mungdan a matu shawng lam hta shakut hkawm sa nga ai, Hpuba Labya Brang Seng ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa nna, lam shagu hta awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga, an nau ni shada da mung, grau nna chye tsawra hkat let, hpa lam hta rai tim, myit hkrum myit ra rai, ai shada chye na tsawra hkat chye ni byin tai wa lu mi ga, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, wudang ntsa na shaman ga ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shi hpe hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-50-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.